Lasi pini dak Karbi Lo Charli Asong Central Executive Committee asai hem along pini ladak Karbi Lo Charli Asong pen nangtum aphan mei nangkepha mate labangso press meet nangkepha along nangchetongdun pini ladak nangchetongdun akorte kedo-an dak ahin ahin pen kevang akorte, media akorte kedo-an aphan sitame aphrangsi Karbi Lo Charli Asong akachesong akardom nangtum aphan sitame pajirlo. Lasi pini nelitum ladak nanglitum aphan nangkhang nangkok alamthe abang ke lalo, nelitum dak Central Committee pensi nelitum aphan instruction nangpi ateng pensi nelitum abang ke pini nanglitum aphan labangso press meet nangtum aphan nanghanglo. Nanglitum aphan pini labangso press meet nangkehang nangkok abang ke lalo, non malom APHLC lapen Karbi Lo Charli Asong atum angbong hin hin pen lam jume juno kachepangja, hin hin pen lam kacharbok, labangso aputhak penang an kachelangno dunno dak alamthe mate karjunno dak alamthe sitame penang an nangkeklang dolo. Lasi halabangso nangkeklang nangkok kopi athema halabangso aputhak chethan chimum nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglong pho pen pini nanglitum aphan mei nangphapon-iklo. Labangso amei mate labangso press meet pen Karbi Anglong arat aphan nelitum kepachini kangtung alamthe abang ke lalo, 9 October aningve mate alamthe aputhaksi pini ilitum Karbi Anglong along lapuson jume juno kali kalang alamthe nangkeklang. Lasi halaso alamthe aputhak chethan kangtung mate nelitum KSA Inglong pho pen nanglitum aphan kepachini kangtung abang ke lalo. Anuttin sitame social media along ketheklonglo. Anuttin sitame nanglitum Facebook, WhatsApp pen danglok penang an nanglitum karjulong ta nanglitum dolo. Lasi halabangso alamthe abang ke lapulo. Ilitum kopi apotsi lamthe chepangjar nangkok ma? Halabangso alamlo. Lasi halaso alamthe abang nelitum KSA Inglong pho pen nelitum kachinidam ateng mate nelitum kelangdam ateng pulo tangte alamthe nangkeklang-i abang ke Sainik School alamthe pensi lapuson alamthe nangkeklang-i. Labangso Sainik School along kedamtang 23 September 2023 nelitum aphan Karbi Lo Charli Asong Inglong pho aphan sitame Farming Society haladak Inghan Phule mate Langlokso ahavar pen sitame nelitum aphan labangso haladak nanglangduntha, nang-ingsaidunth, nelitum rat atum pen, Farming Society atum pen hadak tame soluk sodak alamthe dokok. Halaso alamthe along Karbi Lo Charli Asong pen sitame vang pen nelitum aphan nang-ingsaiduntha, nanglangdun charitha pu pen nelitum aphan nangchophalo. Lasi halaso nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglong pho amaiphu Sar Mirjeng Kro lapen ari sangho lapen kadokave nelitum dunlo. Halabangso arni rat lapen haladak rong amekar pen danglok haladak rong asar atum pen haladak penang an alamthe chethan chimum longlo. Halabangso amei along kachethan ta lalo, je KSA Inglong pho pen ke labangso Sainik School kachedondundet pu ta kali, ba haladak arat atum aphan, keduk kelak arat aphan kithi damjok pule kedam ta kali. Haladak kedam abang ke lalo, haladak Inghan Phule arong along haladak Farming Society do, halabangso Farming Society along 3000 bighas along haladak do. Lasi halaso alongle along rat atum sitame haladak kheti kachoklemdun do. Lasi halaso kheti kachoklemdun along non abang ke kisuman political party atum haladak kedam pen alanglitum kachini pame lone, kachini pameme lone pu thekthe. Sitame haladak kedam pen lam nangkepaklang abang ke lalo, rong asor alongle thilapsi haladak Sainik School kebiji pu abangsi rat aphan kethan. Bonsitame Karbi Lo Charli Asong pen haladak kedam ahut kethekdam long abang ke rong asor alongle thijok pensi Sainik School kebibom dam bor-idetji pu ke nelitum abang thekdam longle. Lapen Kursing Timung kedamtang 9 October arni alangli press meet phalo. Halaso press meet kepha along ningjelo, KSA Lumding Road aphan tame boycott nangji, KSA Inglongpho aphan sitame condemn lo, pinrem lo pusi alangli kipu. Alangli kaningje, alangli kepinrem abang ke lalo, je keduk kelak alongle kithi, mate Sainik School aphan kachedondun, mate Sainik School aphan labangso rat alongle kejordet pusi alangli kaningje pusi kapinrem. Tangte neli Kursing Timung aphan pini Karbi Lo Charli Asong Central Committee ahin pen alangliphan karju kangtung. KSA Inglongpho aphan nangli kapinrem, keduk kelak alongle kithi pu Kursing Timung nanglitum aphan proof van thek nangji. KSA Inglongpho atumsi Sainik School kachedondun, Sainik School hadak keduk kelak alongle kachuthi dam, Mirjeng Kro kedamsi kaningje dam pu nelitum amei proof van kipu Kursing Timung nangli proof paklang thek nangji. Nelitum konatsi nelitum keduk kelak non tame nangtum theklong tahai, ba theklongledet tahai. KSA Inglongpho pen ke Sainik School alam aputhak abang ke nelitum first phase visit padodamlo, halaso visit padodamdet pen nelitum chedondun puta nelitum pupe, lapen chedondunde puta nelitum pupe. Nelitum labangso Sainik School chedondunji, chedondunde. Nelitum hala akeme akhei nelitum lang-et, ingsai dun-et apotsi nelitum decision pidunji. Labangso Sainik School kevan pen, Central School kevan pen, nelitum aphan ale doma avema tame nelitum lang-et, ingsir-et apotsi nelitum ta decision pidunji, chedondunlo ba chedondunde tame nelitum aphan decision pidunji. Lapen labangso alongle along mate haladak inghan pule along amei along nelitum amei phru sitame lamthe kejai abang ke neli kedodun venglo apotsi halaso amei along sitame labangso Sainik School ke, ba labangso Sainik School kevan pen jongsi inghan pule arat atum alongle thijok pensi nangkebiji pulo tangte KSA Inglongpho pen ke nang-arjap dun kluk nangchesong dunji, labangso Sainik School ladak rat alongle along ke nangbilongle lapen rat alongle ke parlo ponlongle pusi KSA amei phru Sar Mirjeng Kro sami ningje. Jongsi longle patta 3000 do Farming Society alongle, halabangso longle arlo kebikok pulote rat atum longle le dunde pulote Sainik School puchot kali. Nelitum ke institution along ke, as a students organization abang ke, nelitum kecharli ahin abang ke, ajat school level tame nelitum abang ke accept nangkokji pu alamthe si nelitum kipudun. Sitame Sainik School kachedondun veklo pule kipudun ta kali, lapen halabangso alongle, keduk arat alongle le kithi pulo ta kali. Lasi laso alam a confusion kedokok ajoine si labangso alam ke nangkeklang. Lasi Kursing Timung abang alamthe chini pameme pensi KSA Inglongpho aphan alangli press meet along direct kapinrem pu abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke ning duk parpik khangjang.